Бу олоҥхолоон толлоһо олорор кырачаан кыысчаан Чымнаайы уһуйаанын иитиллээччитэ Сардаана Винокурова. Кини биэс сааһыттан улахан айымньылары толорор. Бүгүн Петр Решетников Көһөҥө Бүөтүр, Күөнэ көҕөччөр аттаах күүстээх-уохтаах Күн Күндүлү бухатыы олоҥхотун толорор. Ити абааһы уола буоллаҕына аллара дойдуттан таххан уонна ити уонна ити Сардаана Куону уоран ити уоран талаан баран дьэ барбыта. Уонна ити куһаҕан баҕайы аттаах. Оттон буоллаҕына күүстээх уота күн күнү буолар охсуспуттара. Уонна ити Сандаара Куону быыһаан ылбыта. Харбалаах кэскиллэрэ быйылгыттан кыргыттар ансаамбылларын тэринэн, музыкальнай инструмент арааһыгар бара оонньууллар. Синтезатор, баян, флейта дорҕоонноро имигэс илиичээннэргэ бигэнэн кэрэ айымньыга кубулуйаллар. Мин бастакы маленький елочка делал. Бу хаамай оҕо ылынар сааһа бу. Түргэнник ылыналлар аһа. Интэриэс үөскэтиэххэ эрэ наада. Чымынаайы Күлүмчээн ансаамбылын үҥкүүһүттэрэ номнуо улуус, республика таһымыгар ситиһиилээх оҕолор. Үөрэхтэн быыс булан кэрэ эйгэтин кэрэхсии, дьоннорун-сэргэлэрин үөрдэ сылдьалларынан киэн тутталлар. Биһи учууталбыт Толстякова Марфа Дмитриевна кини биһигини кыраттан кыра эрдэхпитинэ үөрэтэр. Онно биһи быйыл Молдавскай үөрпүппүт. Онно билигин өссө эмиэ хаҥа үҥкүү үөрэтэ дьарык сахалыы. Оҕо бу оҕо уһуйааннарыттан, оскуолаттан хайдан инник сыана тахсан, дьоҥҥо, көрөөччүгэ, публикаҕа таххан сайдыыта ол улахан толчок биэрэр. Биһи менталитеппытыгар кыбыстыыны суоҥорууга үчүгэйдик хамсанан-имсэнэн, саҥаран-иҥэрэн сылдьар ол улахан эстетически, культурно, духовно хайдыныыны, хайынныны киһи хайдарыгар олус туһалыыр. Бу курдук оҕо аймах талаанын, дьоҕурун көрдөрөр, сайыннарар күрэхтэр кырачаан сулустар чаҕылыһа тыгалларыгар, киэҥ эйгэҕэ биһирэтэ тахсалларыгар далаһа буола туруохтара. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта.